Hai bai rok, norok nai tong Kokborok Kothoma YouTube channel. Phai hwnkhe tini ni topic wngkha tamo no twi phaikha hwnkha hwnkhe tini ni topic wngkha je chini Tiprasa ni bisingo jara sibrum sabram mangno bisirbak kwbang hwnwi bo mano. Tai o sibrum sabram rok borok tamo samung khlai dera, tai sibrum sabram tamno hwn? Obo sisokya, siya bo tongya. Bono no hwno sibrum sabram. Hwnkhe chwng tabuk chini Tiprasa ni bisingo sibrum sabram borok akhini borok no nugo. Sudu kwbangma porijak je bo podre pod bini experience tongo, pora lekha tongo hwnphano bo no siu hwnjagwi bo maya. Karon tangwi hindi pora lekha porima bai simi bo siu hwnjakya. Tai bebak borok jekunu jaga rwngya, abo chwng kaham kheno sai mano. Kebo ba gisti khlaina kwrwng tongo, al chuaina kwrwng tongo, kebo ba swi kwrwng tongo, kebo ba kok kwrwng tongo, tai kebo ba mwsana kwrwng, rwchapna kwrwng. Podre pod no abo category hai, abo jani je experience no ja tongnani nango. Tamo khe chwng bebak gole chwng je siui maya je pora lekha o ba ang no, rajniti o ba ang no, je social media o kok phai sapaina bo ang no, tai je kunu jaga, je kunu jaga bebak sa ang mang se siu hwnwi nai gosimani abo hwnkhe bono no hwno sibrum sabram. तीसरा में पढ़ते हो? सर, हमसे पूछिए ना, हम Chwng nugwi mano je tabuk chini YouTube o je social media rogo viral wng tongmani je o bwrwi masa Agartala motor station o je tom tom gari kanani je rwksalani abo belai kheno viral wng tonglaimani abo bo nugo. Karon bo wngkha, bono bo khoroksa chwng sibrum sabram no hwnwi mano. Tamkha ang mung naliya, tai bono ang kisa rwksai kok sachinai abo chwngno. Chwng mohai vlogger rokno je YouTube rogo, social media rogo viral wngwi nai chwng akhini kwbangma nukmani tongo. Baksa baksa no hwnkhe hai langkano buino reaction rwui nai je khunju rok mertrengwi mama sanma rokbo nuknani nango. Bono bo hwno sibrum sabram. Tai nainai di je tabuk chini jara sibrum sabram chini Tiprasa o je tongnai rok, borok tabuk tamo tamo wngbaikha. Chwng agi phuru je kisa balogwi thangjak bosor kaisa kwnwi, abo hai rogo balokjak je social media YouTube rogo chwng nuknani nango je ang se mwtai, ang se Bhogoban, ang se soyong, ang se raja o jagani, ang se ha mwrwknai hwnwi nai je lathai imango manu wngtrwngwi, kolongar twitrwngwi, je besh busak je dress rok bo kwchak kwrang khe khum malar kantrwngwi, motok rok thuptrwngwi, seng sisung mwtai hwnwi nai gosini tongnai, a borok bo tabuk biyang kwmakha, bono ang tabuk phano kisisa nainani muchungo. Tai ang bono bo sanani muchungo, omo hai borok bo khoroksa sibrum sabram hwnjagwi mano. किस क्लास में तुम पढ़ते हो, नाम बताओ। हाँ, आदित्य कुमार, 6 क्लास में पढ़ते हैं। 6 क्लास में पढ़ते हो? ठीक है, ये बताओ कौन सा सब्जेक्ट अच्छा लगता है? आय? कौन सब्जेक्ट अच्छा लगता है? बैगन। ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक। Tai je tei kaisa nuknani nango je chwrai twtwi se bo mwtai mankha hwnwi nai, abo bo chwng nuklainani nangkha. A chwrai sorkata o je thuka achukha, abono belai kheno social media o bo viral wngnani nangkha. Tamo khe a chwrai ba aphuru simi da changa wng thangkha, aphuru simi da bo hamya chaya rokno ba hamrwi mankha, tamo ba tamo biyang kwmakha, abo khajang takhuk tei bukhuk song norok kaham kheno nuknani bo nango. Tai bo bo haino khoroksa sibrum sabram no hwnwi mano. अरे, सब्जेक्ट, विषय। विषय, ये इंग्लिश। इंग्लिश अच्छा लगता है, हाँ? ये बताओ कि कोई पोयम याद है इंग्लिश का? यस। हाँ। कौन पोयम याद है? 55, 50, 55 का ये स्पेलिंग याद है अभी। A bagwi to tabuk asa jora je sorkanta rogo je bachai tongmani rogwi tongmani tabuk bo biyang kwmakha. Chwng tei khoroksa nugo je auto baglaio, auto baglaio, auto phiri rwo, phiri rwo hwnwi nai sidde bini mang viral wngnani nangkha twma bo doctor phu. Bumung khuliya, doctor phu bo tamo wngkha hwnkhe sudu buino auto aro aro thangwi auto rwinani. Sudu free, ekdom free. Sudu free khlaina aro aro thangwi auto rwinani. Bini mang se je YouTube o viral wng tongnani nangkha, naini khe no phungai khe no bini mang, bini mang, bini mang, bini mang. Tai aro bo rwpho, aro bo haipho. Tabuk khe je o doctor, bumung khuliya, bo tabuk biyang thangkha. je bwskang phani bwskang rogo January rogo twma bo bus rok karina pho, twma bo changing khlai rwna pho, bwsajani NGO tong pho, bini activities tabuk bo je samung khlaimani aborok tabuk khe biyang imang hai lilar khe kwmakha. Bono bo hwnwi mano chwng Sibrum Sabram. 100। अरे, पोयम कौन याद है? कविता। कविता। इंग्लिश में पोयम याद है? नहीं। नहीं याद है, इंग्लिश अच्छा लगता है। Karon nwng jekheno YouTube o nukjagwi thangkha hwnkhe, social media o viral wngwi thangkhe, nwng continuous wngwi maya phano, nwng komse kom maso waisa nini activities agi nwng salo kaisa kwnwi haino phunuk tongma hai, nwng maso kaisa kwnwi nini success ni je samungno nwng phunuknani nango. Tabuk khe bole imang hai ekdum biyanjan kwmakha, bono mang tabuk kisa muitu rok mano ba bahai khe tong bahai khe cha, bono bo kisa nainani muchungo. Omo hai je Sibrum Sabram ni kokno ang tini tangwi tisaiwi je o YouTube o upload ma khlaikha hwnkhe, khlaina muchung tini ma khlaikha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe, hai kheno tabuk je amang simang da hinjinai Sibrum Sabram nongni je YouTube rogo viral wngwi tongnani nangkha. Tai sana muchung phano o kokno ma saka. Tini tangwi o Sibrum Sabram rokni kokno ang tisawi kok sanani nangkha hwnkhe saya saya phano tini sanani bagwi ma nongkhorkha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe nai naidi tabuk wngkha social media jug. O social media jekheno Android mobile rok jekheno chini borokni yago kwlai thang hwnkhe chanani le da wana wana ya phone ni recharge khlainani se wana lai siru. Aswk khe je o social media tabuk game thwnglainani wngthwng, je YouTube nainani wngthwng, Instagram wngthwng, Facebook wngthwng, WhatsApp wngthwng, tai jara reel khlainai rok wngthwng, podre pod je apps rogo je upload khlai laimani, aswk kheno chini Tiprasani bisingo kwbangma khe nukjaknani nangkha. Tai obo hai khe nukjagwino je Tiprasa rokno social media o jekheno nukjakmani nukha hwnkhe aboni je last, aboni je last ni je bini je porinam tamo wngkha hwnkha hwnkhe chwng orono phai nuk phainani nango je bini mama je bini batijajwkno 10 bosor boyosno rape khlai bwtharkha po, tai ayang drugs chainai manjakha po, tai susi rok twinai manjakha po, sikok khogwi manjakha po, rubber sheet khokjakha po, tai mutari berlaikha po, tai gabordini khoroksa bihik kharjakha po, bumung khuliya. Omtwi mang tabuk chini Tiprasani bisingo social media o obo hai mang se nukjaknani nangsiru. Kintu chwng tabuk social media phaije chwng obo hai rok nukjakna nango, tamni bagwi hwnkhe chwng upload khlai laimani bagwi. Tamo khe je social media phaiya sini swkang, je chwng mobile rok twiya sini swkang, chini Tiprasani bisingo bwswk chacharara nangna, abo chwng uansugwi nai hwnkhe belai no uanama sincha wngnani nango. Tini Agartala rogo je o bwrwino ang naisigwi naini hwnkhe bo khoroksa sinai nuknai borok haino ma tongo, porijak haino ma tongo. Bo hai borok se tini Debbarma rokno jat chaya rok hinwi bo kotor rok khe kutugwi tong mankha hwnkhe, tai jara porijakya borok rok, tai jara haino tangwi twi chanai rok, pora lekha kwrwi rok, borok le tamo wng sinai? Omono uansugwi naikhe hwnkhe belai no uanama sincha chini Tiprasa rokni je tongmung chamungno nai naikha hwnkhe. Tabuk o social media o phainai nukjak bainai belai kheno Tiprasa rokni je o Sibrum Sabram rokni rongo chongo bo nukjaknani nango. Nai naidi hwnkhe je chini Tiprasani bisingo bebak Sibrum Sabram rajniti rogo bahai Sibrum Sabram wng hwnkha hwnkhe. अच्छा, देश के प्रधानमंत्री का नाम क्या है? नीतीश कुमार। वाह, क्या सीन है, वाह, क्या सीन है। Jara yang para bising basang rogo hwnkhe bono siu, bono siu hai si, bono kok sasinai, bono podre podre sinai, chaibo bini, chayabo bini. Tai abo hai khe cholimang cholimang no, kintu ayang je bo pod rogo post position rogo soi kha hwnkhe tamo sinai, bo kunu pala samaliya, andom, bo kunu sana se rwngliya, tamo sinai aphuru khe bo leader tongmani no hamu. Jephuru post position manwi thang hwnkhe aphuru bo leader wngwi thang hwnkhe yang parani bising basang rok hwnkhe dophani yakuni kok sasinai, tai jephuru post position manwi thang hwnkhe bo leader wngwi thangsinai. Tai abono bo hwno kaisa Sibrum Sabram. प्रधानमंत्री। मोदी। मोदी। पूरा नाम बताओ। मोदी सरकार। Tai nainai di je o chwrai je interview rwnani hwnkhe bo belai kheno muchungjago news channel rogo. Tai bo swngjakha hwnkhe tam tam hwnwi nai kok sa, omo kisa norok nainai di. आओ तुम आओ, ये लड़का ठीक है। हम बोलेंगे। तुम एहे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं, नहीं, it's okay, it's okay, it's okay. तो माथा फाड़ देंगे। नहीं, माथा नहीं फाड़ना, इसको रख दो। पूरा नाम बताओ प्राइम मिनिस्टर, देश के प्राइम मिनिस्टर का पूरा नाम, प्रधानमंत्री का। मोदी सरकार, मुख्यमंत्री, मोदी सरकार नाम। Obo hai borok rokno tamo sasinai, naki siya bo tongya, naki sina hwnwi uansukha hwnkhe bo sina muchungwi bo tongo bo, tamo khe bo siwi bo maya. Bono no hwno Sibram Sabram. Bo kintu saya bo tonglak, obo sanai chaya phano bini no chao. Obo bo kaisa Sibram Sabram hwnwi nai mano. Tai bisirbak naini khe hwnkhe je chini o Tripura o je porijak nukjak sijak se aswk Sibram Sabram khe samung tangwi tongo hwnkha hwnkhe jara porijak ya, ako jaya mano bisirbak to chini Tripura o chini Tiprasa rok to kwbangma. Tai borokni upai le tamo sinai abo uansuk hwnkhe belai no kirima sincha. Tai norok comment khlai sadi je chini o je Sibram Sabram tangwi chwng bahai khe yak kaklai manai, chwng siya phano ang se sio, ang se sio, je jak phano ang sio hwnwi gosinai rokno bahai khe twi dulini chabai talang thanglai mano. Abo belai kheno uanama sincha bai bai nai nai khe hwnkhe. Tamkhe o jara sinai rok hwnkhe borok lila khe se usului ma thang siro. Borok hainche lila rwngma tong siro. Tamni bai hwnkhe bosa joboi teibo ang ang gang gang. Bosa teibo phengle phengle. Tei aboni bagwi jara sinai rok hwnkhe ba lila khe ma tongkha. Jara wa Sibrum Sabram, apang apang pasanai rok hwnkhe ba borok se joboi phengle phengle wngkuk siro hwnkhe ba omono belai kheno uanama sincha. Tai tabuk je chini Tiprasani bisingo aswk khe je chachara nukjakna nangkha o social media phainai, tai podre pono nukjaknani nangkha. Tai tamo bwskango nukno abo chwng kaham kheno sai manai, tai belai no uanama sincha no hinjinai, kirima sincha no hinjinai, je obai khe nijini mama je nijini bagina jwkno hai khe bwtharma rok, tai bo kwbangma je bosta rogo, mutari rogo, tai je bihik bwsa, bwsai, je khibi nijini bwsai, nijini bwsano khibinai, je bui bai kok sawinai, baira rogo kumun chwla rok bai kharwi thangma rok hwnkhe to, abo khe to mela se wngsiro mela. Tei abono uansugwi nai nai hinkhe bo belai no uanama sincha. Tai o kokno ang samani pore ang tamo kaisa kok rwnani muchung hwnkhe, chwng jotono sai mano, ayang maisingo thanani nangya. Yang maisingo no chwng manjaknani nango. Tabuk romdi je nini bwsa je 4-5 bosorni chwrai kahama jorao nwng khibi klango, tai nini bwsaino nwng khibi klango. Oino chwlano talangwi nwng kumun chwla bai khe baira rogo kharwi nwng koidin le tongthok tongwi manai. Nwng yang ha sakao no manjaknani nangnai, tai yang ha sakao no nwng sui bo ma thanai. Tai jodi nwng phirogwi phaikha hwnkhe nwng bwswk jora twi nini manjak thai tong, abo nwng no kaham khe bo sai manai. Tai comment khlai sadi je obo hai chaya sitra samung tang tongnai rok, tabuk je mama hwnjaknai bo jelo chopjagwi bo tamo wngnani nangkha? Tamo wngnani nangno? Bini je upcoming future o bo tamo wngnai? Tabuk jodi bini je banji no bo jodi obo hai khe rape khlai bwthai hwnkhe bo tabuk jelo to tongna nangkhamu. Bo tabuk phano kaham kwrwng khe je nijini freedom, ang samung tangna jora tango, ang chana jora chao, tongna jora tongo, beraina jora beraio, hai khe tongna tongma si. Tabuk bo jelo thangwi nai ma tongwi sinai. Tamni bagwi hinkhe je kisisa bini uansukmung je bokhorogo sitra hapaima bai. A bokhorok sitra hapai phuru bo kunu limit khlai maliya, doijo khlai maliya, aboni bagwi tini bini banji bo tini kharima singsasa je 10 bosor chwrai bo thwi thangjaknani nangkha. Tai bo bo haino tabuk jelo dal bwtwi nungwi nai, hor wngma sai maya, sal wngma sai maya, murumang no tongwi nani kwlai sinai. Tai abo wngkha belai khe uansuktai tongo je abo siwi da wngkhana bo. Bo twi borok no ma hwno Sibrum Sabram, jara Sibrum Sabram, jara siya no ma hinjinai kya, siya bo tongya, ba obo sichogya. Obo hai borok no tini bwsano khibi kharo, bwsani khibi kharo, hai khe mutari bai tokthari bwtharo, hai khe ba tini nijini banji, hai khe nijini je baini bwsajwk 10 bosor tongnai rape khlainai bwtharnai, obo hai borok samung tango, tai aro aro thango auto phiri bago, tai rajniti o bo haino aro aro seng seng sijagwi nai tabuk post position manwi thang hwnkhe je leader khe tongwi ma rok nukjak baimani bo nugo. Tai Tinini bagwi aswkno sitwng, norok jotono kaham tongdi, ani phainai video teibo norok kaham kaham naina muchung khe like, comment, share tei subscribe bell icon khaina bagwi ta pokdi. Norok jotono kaham tongdi, jotono hambai tei khulumbai.